warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Sabalun kato disampaikan, sabalun karajo dipabuwek, mangko mintak ampunlah kami sagadang-gadangnyo kapado sakalian pangulu, niniak jo mamak nan gadang basa batuah. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Langkok kapado alim jo ulama, suluah maso di dunie, palito nan taruih manarangi, bandangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah. Mangko nak salangkok ganoknyo lah, dubalang jo ampang limo, parik dalam pagaran kokoh, bundo kanduang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh, manitih dahan silasih, larai ka pucuak silaronyo. Bukan bahinggo jo babateh, bukan basibak jo basisih, di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, apolah nan manjadi niaik jo nazar di dalam hati, nan tasimpan di dalam kiro-kiro? Kok dicaliak jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, mamandang kapado warisan budaya urang tuo kito nan tajadi kini, nan lah kabua dipupuih maso, sahinggo tibo takuik cameh pun datang, jikok indak kito basamo nan manjago, tantu bisa punah di ranah Minang ko. Mangko dari itu, nak kami cubo mamiliah nan tacicie, mangumpuakan nan taserak, mangabek arek dalam seni karya anak nagari, supayo silek ko bisa dinikmati dan tetap lestari. Mangko kami angkek sambah, dianjuang budi, disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, dihunjamkan lutuik nan duo, mamintak ampun kami baribu kali ampun, kapado sakalian pangulu, niniak mamak cadiak jo pandai, nan gadang basa batuah, nan mambilang, nan manyambah, nan manyurai, nan mamapahkan, condong nan rabah, kok lai ka batungkek, pucuak sitawa disusunkan. Sitawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampun nan labiah. Kami nan bukan cadiak pandai, ilmu di Allah tasimpannyo, kok gawa tolonglah bilai, tando panghulu saandiko. Palupuah batang malapari, sitawa aka jumbai, dibawo nak rang ka Koto Ilang. Sungguahpun kami mambuwek iko kini, bukan karano cadiak pandai, tapi dek raso cinto ka ranah Minang, takuik budayanyo ka hilang. Kami sadar, kami ko ibarek biduak ketek nan jolong gadang, pakakeh balun lai cukuik, kok balayie di tapi-tapi, ka tangah takuik dek galombang, ka pulau garik dek buayo. Kok umua nan alun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang, aka kurang pandapek pun sentiang. Larek pituah urang tuo, nan baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, ibarek bungo kambang tak jadi, disilau guru, guru lah mati, dicaliak surek, surek lah ilang. Tapi samantang pun baitu, kok ditimbang raso di dalam, dikaji nan takana, alah tumbuah sarupo iko kini, mangko kami cubo mangatangahkan karya seni nan barisi silek anak nagari, sabagai bukti awal kapadulian kami kapado budaya nan harus dijunjuang tinggi. Untuang isuaknyo budaya nan banilai tinggi tetap lestari dan bisa dinikmati. Selamat manyaksikan. Jadi, kalau awak malangkahnyo basasak, ndak bajarak lah. Kalau bajarak awak, tu lain dari nan urang. Kalau nan urang ko, langkah ampeknyo bae, awak langkah tigonyo. Jadi langkah tigo namonyo. Kalau nan kini tu langkah tigo. Jadi, rapek. Jadi kalau seandainyo mainnyo baganggang dalam kinari ko, terlalu banyak kelemahan awak. Banyak kelemahan. Nah, itu kiro-kiro yo, Mak. Ya. Jadi itu nan kelebihan silek kinari. Kalau model langkah ampek ko mungkin kiro-kiro bisa, Mak, manjalai saketek kan, di ma lo kelebihan langkah ampek? Kalau langkah ampek ko nyo sekitar kalau dalam tagak tu nyo baputa. Iya. Kalau baputa jo kinari nyo akan nah. Iya, iya. Ma, kecek urang ko, malakang kawan, kanai jo nyo aja. Iya, iya. Sinan awak dak bisa mundur dah. Iya, iya. Tatek maju. Kalau langkah ampek ko. Nan ciek lai tadi ado versi permainan silek ko yang katigo. Ya. Itu dari baa lo keunggulannyo menurut pandangan Mak gitu? Oh, nan katigo. Iya, mode Nan awak malangkah awak tadi. Gelombang kayo tadi. Gelombang kayo nyo langkah tigonyo. Langkah tigo. Iya. Nyo dak yo jarak dah. Iya. Kalau jarak, kelemahan banyak deh. Iya, iya. Jadi kunci silek ko nampaknyo dah, Mak. Jadi harus bisa mambaco situasinyo. Iya. Jadi harus basasak nak. Jadi itulah kiro-kiro dari sekian banyak permainan nan lah awak tampilkan. Jadi badapek kito ambil kesimpulan, Iya. bahwa silek di Minangkabau ko tidak menentukan keadaan, tapi tidak menentukan jurus-jurus tertentu. Iya. Kalau seperti karate umpamanya, Iya. harus sarupo iko, harus sarupo iko, tapi indak, beda dengan silek Minang. Iya. Jadi silek Minang tu kiro-kiro awak harus ahli dalam membaco situasi dan kondisinya. Jadi model, mangko di Minangkabau tu urang ahli silek tu, para pendekar-pendekar di Minangkabau tu mangko banamo pandeka. Artinyo tu pandai aka. Mungkin bahaso nan labiah luasnyo, pandai mambaco situasi dan keadaan. Jadi mungkin kalau dicaliak sapinteh lalu, silek di Minangkabau seolah-olah dak batanago. Bahkan memang ado ungkapan urang yang sarupo itu tu, bahwa silek di Minangkabau ko dak batanago. Mode tagaknyo sendiri, mode mambungkuak sikit. Jadi dengan bermacam permainan-permainan silek di Minang ko, pada hakikatnyo generasi-generasi Minangkabau bukan diaja untuk bacakak atau Mancari musuah. manjadi urang bagak di daerah urang, Iya. pada hakikatnyo bukan. Iya. Tapi dalam setiap gerakan silek itu menunjukkan, memberikan pedoman-pedoman hidup dalam kehidupan. Pedoman-pedoman untuk kehidupan. Terkadang setiap ada masalah, kita harus pandai menghindar, harus pandai menyelesaikan persoalan. Jadi itulah titik, intinya dari permainan silat. Jadi setiap generasi Minang harus lihai, harus pandai, harus bijak, dan sangat dituntut untuk bijaksana. Kalau lah dimulai sakali tu, nyo bi tibo sah. Nyo pantang digarik. Jadi kebetulan dek ado acara ko kini. Kiko kini lo baru. Alhamdulillah, nan salamo ko silek, perguruan-perguruan silek nan lah tutuik kan kiro-kiro. Nah, kini alhamdulillah lah mulai Nyo mulai lo liak nah, nyo lah mulai digarik ka kini ko. Mau duo kali saminggu, atau sakali saminggu, rutin se taruih lah nah. Nyo lah bi tibo sah. Kalau di daerah awak kan namonyo, Mak? Oh, nan silek awak. Ya, anu. Awak kinari namo. Sapasang silek awak dari urang katurunan. Galanggang namonyo? Ya. Oh, langkahnyo. Tampek pamainan kah? Oh, paseban namo nah. Sasaran. Ya, di ma dak. Kini mode sasaran-sasaran silek tu kan lah mulai bi mati, lah bi abih ado kan. Jadi, alhamdulillah dengan gerakan-gerakan awak sarupo kini yang bertujuan untuk melestarikan, alhamdulillah disambut baik dek masyarakat kan. Ya. Lah lebih duit, lah ado lah galanggang-galanggang liak sasaran, sasaran nan lah apo, perguruan-perguruan silek ko lah bi mulai latihan baliak. Iya. Nyo lah lebih dekat kini ko, nyo mulai liak, tibo nah. Tapi tibo baliak lah nah. Nyo pantang digarik. Di silek ko, awak tu ketiko dikuta-kunci tu urang sangaik salah. Cubo, Mak. Ya. Kunci, Mak. Kalau kunci. Ya, takunci. Sangaik sulik mambukaknyo. Mambukak tadi. Ya, sampai se yang ka digariknyo takunci sadonyo. Kunci nan. Ya. Tu. Ya. Dak bisa lah. Dak bisa kini, Mak. Tambah kareh, cubo sien. Cubo kuek kan. Iya, iya. Ha? Dah. Kau patah ya? Iya. Kalau lah sinan tangan dakah duo, dakah tadi, lah sinan tangan lah tapek tangan duo tu, dak boleh tu. Kalau dapek ngarih ni, Bang. Iya. Ha, iduiknyo nyadun tu. Iya, tu ya kira-kira. Ha, nyadun lah. Iya. Tekan ka bawah. Iya. Tak aja sudah tu, malah kama lo takunci wak sudah tu. Ha, bisa tu. Nyo takunci pambuka ado lah, kan. Iya. Ya, satiok kunci pasti ado pambuka. Ha, ado pambuka. Iya. Tapi, jo kawan kalau jo lawan tu dak usah lai. Iya, iya. Boleh dah. Iyalah. Dia lah main patah jalan lah. Jadi, kalau jo lawan nak batunjuak tu kunci ka lawan kan lah bedo. Bedo, bedo. Bedo. Kalau lawan kawan nyo itu namonyo urang. Iya. Kalau lawan nyo kan